ကိုယ်တော် ဘုရားလက်ထက် ကြားပါ၏။ ကိုယ်တော် ဘုရားလက်ထက် ကြားပါ။ g'aˇ tuˬ yaꞈ tuˬ cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ hk'a sheˍ tehꞈ tawˇ hk'a yuˬ ve yaw ve yoˬ. Yaꞈ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ gaˬ la taˍ ve le, nawˬ ve teꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shaˉ g'a na tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ tcuh ve nawˬ caˉ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Awˬ pa-oˬ, yawˇ hui htaꞈ heh taˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ, nawˬ ve awˬ ha hpu yawˇ ve chehˇ leh shiˍ k'ai chehˇ k'ai piˇ leh, nawˬ k'oˆ tcuh yaw tcuh gaˇ ve, nawˬ maˍ tcuh gaˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ maˍ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve a ve teˇ ceuˬ leh kanˉ te piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ceuˬ daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ve a pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve, leh nawˬ ve awˬ hkawˇ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ g'a maˍ ve leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve a hpu sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh a cuˇ leh a pa nawˬ geh lo yaw ve yoˬ. Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon chiˇ mvuh paˇ chi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ tuˬ ve caˇ laˇ te maˇ ve pa taw, Liꞈ shawˉ yoˬ le tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ yuˬ ve liꞈ hkawˇ k'a chiˇ ve laˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo caˇ laˇ te maˇ yaˇ ve yoˬ mehˍ. สวัสดีครับ Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha chehˇ laˇ. Good morning. Yaꞈ nyi chaw nyiˇ shehˆ ceuˬ cawˬ cawˬ leh chaw ceuˬ nyiˇ shehˆ ceuˬ chaw cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ chehˇ ceh yehˇ tuˬ yaꞈ hk'aˇ, tawˇ hkawˇ peh chehˇ ve mehˍ le, ngaˬ hui cawˬ teˇ ve htaˇ cawˬ laˬ ve k'o le, cawˬ kaˬ lo k'o ve, caˉ daꞈ paˍ cawˬ, bon ve yawˇ teˇ caˉ leh ngaˬ hui htaiˇ hkawˇ awˬ pehˍ hkawˇ chehˇ ve yoˬ le. Htaiˇ hkawˇ leh Laˇ huˍ hkawˇ yehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi 2023 hk'awꞈ, December ha pa nyiˇ nyi, bon chiˇ mvuh pawehˇ hk'aw gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'aˬ hk'aw chi hk'aw teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ 12 ha pa gaˬ laˇ k'o kaꞈ, mvuhˇ hk'aw chehˇ a kaꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ te chehˇ ve yoˬ. Laiˉ hk'awꞈ hpaˍ laˬ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e te ngaˬ hui uˍ piˇ taˍ ve hkehˉ chaw gaˬ la ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceˇ shiˍ daꞈ veuˇ daꞈ tuˬ te gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ gaˬ la ve hk'a shuˍ hk'aˬ teˇ moˍ a lawˉ gaˬ la k'o, chi teˇ moˍ a lawˉ tu leh awˬ hk'e leh a ciˉ haꞈ yuˬ g'a tcuh gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ a lawˉ teˇ moˍ gaˬ la ve, nawˉ hkiˉ hk'aw laˬ ve, nawˉ hkiˉ hk'a lawˉ awˬ to yaꞈ laˬ ve hk'a peu-eˬ a ciˉ tu maˍ laˇ tuˬ ceˇ, nawˉ hkiˉ hk'a laˬ ve, laꞈ sheh hk'a leh a ciˉ haꞈ yuˬ tuˬ ve laˬ maˇ gaˇ ve, shiˍ chi g'aˇ ve, caˇ laˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyiˇ moˍ teˇ moˍ gaˬ la ve ngaˬ hui Htaiˇ liˇ liꞈ cawˇ yehˬ leh awˬ hk'e leh kiˇ caˬ sheh sha ma le. Hk'e k'o, a ciˉ tu laˬ maˍ laˇ sheˍ le. Htaiˇ liˇ liꞈ cawˇ yehˬ yawˇ teˇ moˍ 15 g'aˇ hk'e gaˬ la ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ nu teˇ moˍ คณะสตรีสหแบปทิสต์ คณะสตรีสหแบปทิสต์ a ciˉ tu maˍ laˇ sheˍ le. Hk'e k'o, hoꞈ k'aw mawˇ laˬ ve kaꞈ, moˍ k'awꞈ hk'e le kaꞈ lehˉ kaꞈ k'ai ve teˇ moˍ k'awꞈ ngaˬ hui kaꞈ shu geh maˇ gaˬ leh, awˬ nu geh kaꞈ maˇ gaˬ la leh, k'oˆ laˇ kaꞈ cawˬ le. Chi hk'e k'o, chi nyi hk'e le nawˬ hui gaˬ la ve teˇ maˬ hk'aˬ ceh le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le k'oˆ leh, awˬ pa nuˇ hk'aˬ ceh na, teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ tuˬ haˉ ve ceh cawˬ leh ca laˬ ve hk'e k'o, nawˬ hui hk'a peu-eˬ tuˬ leh a ciˉ haꞈ yuˬ daꞈ ve, awˬ hk'aw lo shuˍ leh saˍ laꞈ te te daꞈ leh, hk'a peu-eˬ tuˬ leh a ciˉ haꞈ yuˬ daꞈ leh, a shaꞈ caˇ daꞈ leh, teˇ cawˬ taˇ daꞈ ve teˇ geh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Caˇ tuˬ ve awˬ pon chi hk'e gaˬ ve yoˬ le. Teˇ htaˇ, aˬ miˍ teˇ hkui bon lawˬ hpehˇ laˇ k'o, teˇ shu leh chi gaˬ laˇ k'o, k'oˆ kaˬ lo k'ai leh awˬ hk'e teˇ toˆ ve heˆ g'a heˆ g'a ve, ca mui a laˇ sheˍ le. K'oˆ kaˬ lo hk'a dehꞈ keu gaˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu a ve yoˬ. Teˇ htawˇ teˇ toˆ ve a, shaˍ hpehˇ teˇ maˬ ve heˆ g'a heˆ g'a ca mui a laˇ sheˍ. Shaˍ hpehˇ caˇ sheˍ hk'e te leh, ngaˬ hui awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ lo kaꞈ, hk'a dehꞈ keu gaˬ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, awˬ yanˇ, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o hk'e leh, a ciˉ k'aw le ka piˇ sheˍ le. Hk'e k'o, hk'e te teˇ hpaˍ hk'a piˇ ve laˇ taˇ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui hk'a dehꞈ lo taˍ ve, a ciˉ te a ve le, chi awˬ hk'e k'o, teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ moˍ kaꞈ hk'a shuˍ ngaˬ hui yaꞈ cawˬ ve shu hpaˇ lo hk'aˬ hk'e teˇ g'uiˬ cawˬ le, taˇ cawˬ teˇ hpaˍ hk'e k'o, chi teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui laˬ ve hk'e cawˬ teˇ g'aˇ le le, teˇ shiˍ teˇ g'aˇ teˇ shiˍ g'a teˇ g'aˇ teˇ shiˍ pehˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, oˇ kaˬ lo awˬ hk'a lehˬ ca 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 laˇ tehꞈ hk'e teˇ cawˬ hk'a shiˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaˇ hk'awꞈ chi nyi haˉ yaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve kaꞈ dawˇ law ve teˇ g'aˇ le kaꞈ bon yaˇ tehꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ le k'oˆ ve. awˬ suhˍ awˬ nu teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ kaˇ mvuh ve maˍ laꞈ shehˆ ha teˇ chi Chi teˇ hkui yaꞈ nyi tuˬ la taˍ ve to taˇ htaꞈ shaw ve le, yaꞈ nyi to taˇ shaw laˇ tuˬ ve awˬ hk'aw caˇ laˇ yuˬ laˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ le, shaw ve to taˇ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve hk'aw saˍ laꞈ ma suhˍ mawˇ tuˬ te yoˬ le, awˬ hk'e piˇ caꞈ shehˍ saˍ laꞈ ve ma yoˬ kaꞈ ve yoˬ. Nyi Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve hkawˇ ka naˉ hkawꞈ te leh tiˉ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi ve lehˬ, chi hk'e yoˬ. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ g'a ve tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a ve tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ haˍ ve hk'e taˇ te-oˬ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon teˇ ceuˬ le le maˇ chaweh piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ, teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˉ lawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ laˬ leh, nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ taˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hk'awꞈ taˇ la ve awˬ hk'aw G'uiˬsha, yaꞈ nyi ngaˬ hui peu teh taˍ ve taˇ tuˬ awˬ nyi tehꞈ suh leh ngaˬ hui nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˇ ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui nyi ma yehˬ miˉ hk'aw leh Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw awˬ hk'aw lo taˇ tawˆ la ve, awˬ to maˇ k'oˆ, hpu shi maˇ k'oˆ, hpu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh ngaˬ hui ve nyi ma teˇ ceuˬ le kaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Leh nawˬ caˉ leh k'awꞈ naꞈ laˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui hk'a g'a taˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui piˉ lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha nawˬ miˬ nawˬ shiˍ chehˇ htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo ngaˬ hui htaꞈ nawˬ caˉ leh k'awꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Leh nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'e k'ai la la maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le kanˉ te caˇ tuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, leh dawˇ hk'aˇ g'a yeˇ tuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ kaꞈ teˇ ceuˬ le kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ caˉ leh k'awꞈ naꞈ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a g'a taˇ ve nyi ma co ha hk'a peu-eˬ Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ leh taˇ ve yoˬ. A menˬ. Hpu taˇ shaw chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh yaꞈ nyi htawˇ yehˬ te leh chi beuꞈ tuˬ ve awˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Leh naˍ baꞈ teˇ teˇ moˍ lawn k'o, awˬ hk'e awˬ caˇ laˇ i maˆ yaˇ nehˬ hkehˍ teˇ geh leh G'uiˬsha htaꞈ chi beuꞈ tuˬ yoˬ. Leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ lawn k'o, Nawˉ Hkiˉ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ htawˇ yehˬ hk'a leh G'uiˬsha htaꞈ chi beuꞈ tuˬ yoˬ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ lawn k'o, Htaiˇ Yeˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ htawˇ yehˬ hk'a leh G'uiˬsha htaꞈ chi beuꞈ tuˬ yoˬ. Leh awˇ moˍ teˇ moˍ k'o, awˬ hk'e a shaˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh htawˇ yehˬ hk'a leh G'uiˬsha htaꞈ chi beuꞈ tuˬ yoˬ. Leh teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ g'uˇ suhˍ lo g'uˇ te lo taˆ la leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a chi beuꞈ hpehꞈ ve yoˬ leh tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. mawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui caˇ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ awˬ hk'aw lo piˇ paˇ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui te lo chehˇ ve G'uiˬsha, yaꞈ caˇ laˇ ve htaꞈ te yaˇ awˬ moˍ ngaˬ hui chehˇ ve G'uiˬsha, teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, lo kaꞈ lehˬ a ta la chi beuꞈ chi naˉ chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ ve chi ve teˇ g'aˇ ve awˬ moˍ htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh gaˬ la hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui caˉ leh maˇ dawˇ nyi tehꞈ sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ a. A mehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ hpeuꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yaˇ miˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui k'oˆ ve kuiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, kaꞈ hui te maˇ g'a ngaˬ hui ponˬ maˇ hpehꞈ ve venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaˇ miˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ ve k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ, yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na hk'aˬ lo nawˬ a hkaw yaˇ piˇ laˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ. Ngaˬ hui ve naˍ paw ngaˬ hui ve nyi ma hawˍ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ hk'aw lo haꞈ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ law k'aw nawˬ geh chiˇ mvuh law ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ca k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, a caˬ suhˉ caˇ ve ca k'oˆ ve laˇ mehˉ kaꞈ miˬ caˇ leh te nyi te ve ca k'oˆ laˇ law k'o, 0.1% hk'e te ca k'oˆ ve, 0.1% k'oˆ ve te ca k'oˆ ve k'oˆ gaˇ ve a. Ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ awˬ moˍ yaˇ 100 g'aˇ hpaˆ te ve a, ngaˬ shiˍ ve hk'e tiˉ law k'o te nyi te ve shehˆ g'aˇ nehˬ shehˆ te g'a te cawˬ ve, te nyi te ve te hawˇ ve kaꞈ k'awꞈ laˇ te jaˇ ve kaꞈ k'oˆ ve, ngaˬ mawˬ ve hk'e law k'o chehˇ ve te cawˬ ve teˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ponˬ maˇ g'a ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw teh laˇ ve awˬ hkiˇ yehˇ chi ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aw hk'aw g'a tuˬ ve chi awˬ caꞈ hk'a yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e leh, G'uiˬsha bon haꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'oˆ caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ kaꞈ teˇ yehˬ chehˇ a leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve, G'uiˬsha haꞈ dawˇ nawˇ, G'uiˬsha bon haꞈ chiˇ mvuh leh caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve, teˇ teˇ cawˬ le le kaꞈ maˇ g'a te k'o hpehꞈ. Hk'awꞈ tcuhˉ yaˇ chi hk'e le gaˬ la leh awˬ paˇ te law k'o hk'e leh saˍ laꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e caweh hpehꞈ tuˬ ve le teˇ cawˬ yaˇ k'oˆ ve cawˇ maˇ cawˇ law k'o kaꞈ, hk'aˬ hk'e k'oˆ daꞈ leh hk'aˬ hk'e te cawˇ k'awꞈ g'a te la ve awˬ caˬ suhˉ kaꞈ maˇ caˇ la leh, bon chiˇ mvuh pawehˇ kaꞈ maˇ te laˇ leh tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e k'oˆ tuˬ ve maˇ caˇ maˇ leh, teˇ g'aˇ caˬ suhˉ caˇ leh awˬ bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve chi ngaˬ hui te chehˇ ve chi k'o kaꞈ hk'aˬ hk'e ma ve k'oˆ gaˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o caˬ suhˉ caˇ ve k'oˆ ve laˬ zaˍ paˍ haꞈ nyi nyi law k'o hk'e leh, teˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Teˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw yaˇ awˬ kaˍ awˬ taˍ te tawˆ la ve k'oˆ piˇ laˬ mvuhˇmiˬ chaw, bon liˇ shiˉ liˇ bon hk'a shiˉ hk'a awˬ hk'aw hk'a leh maˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ teˇ hk'e k'awꞈ ca leh, oˇ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw gaˬ e leh, oˇ kaˬ lo gaˬ e htaˇ kaꞈ ve awˬ to kaꞈ kuˬ jaˇ, yaꞈ k'aw hk'aˇ kaꞈ shaw suh jaˇ, oˇ kaˬ gaˬ leh k'awꞈ kuˬ jaˇ ve kaꞈ yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ tiꞈ pa ve pa taw leh, cawˇ yaˇ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw te maˇ g'a k'awꞈ kuˬ jaˇ g'a htaˇ gaˬ ve chaw hk'e leh, oˇ ve haˍ ve k'oˆ leh oˇ hk'e te leh awˬ leh meuˇ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve, oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw htuꞈ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve leh k'oˆ ve a te leh awˬ g'a ve pa taw leh awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve tehꞈ k'oˆ leh te tawˆ la ve tehꞈ kaꞈ k'oˆ leh, laˬ zaˍ paˍ chi hk'e g'a yuˬ chehˇ ve kaꞈ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve chaw Hkriꞈ yaˇ chaw yaˇ awˬ hk'aw tawˇ tawˆ la leh te ve yawˇ hui G'uiˬsha bon g'a ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi htaˇ, Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 23, ka naˉ 15 haꞈ taˍ ve awˬ g'uˇ suhˍ hk'e ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha piˇ a ve awˬ suhˍ lo g'uiˬ jawˬ chiˇ mvuh ve pawehˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha piˇ a ve chi a nyi hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh awˬ hk'e yaˇ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve bon haꞈ ca dawˇ nawˇ la leh ca dawˇ tawˆ la leh, bon chiˇ mvuh pawehˇ te maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ g'uiˬ jawˬ ve awˬ suhˍ lo G'uiˬsha ve bon awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh leh awˬ kaꞈ suhˉ caˇ ve pawehˇ te tuˬ ve chi G'uiˬsha hk'a dehꞈ piˇ a ve pawehˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o hk'e leh oˉ k'oˍ pui ve liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi htaˇ G'uiˬsha piˇ a ve pawehˇ chi ve teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh awˬ suhˍ awˬ nu g'a leh G'uiˬsha ve bon haꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Caˇ ve dawˬ ve pawehˇ te ve kaꞈ suhˉ caˇ ve chi awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve suhˉ kuiˬ cawˬ ve G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve chi kaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh a, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, caˬ meh la laˇ k'o awˉ lawˉ peuˇ ve caˬ kaꞈ teˇ kaꞈ G'uiˬsha taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ shiˉ cawˬ ve pawehˇ tehꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ te tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e law k'o hk'e leh a, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ shiˍ tawˆ la ve teˇ haˉ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ te tcuh ve yoˬ le. Hk'e Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ k'oˆ ve chaw maˇ nyi mvuhˇ miˬ ve le. Hk'e k'o hkawꞈ nyi chaw shiˉ nyi hpehꞈ pa taw, Paˍsaˍhkaˍ ve daꞈ ve shiˉ nyi chi ka ve tehꞈ chi hk'e shawˍ ve le. Hk'e k'o shiˉ peuˬ teˇ nyi, chi beuꞈ leuˬ k'o shiˉ nyi yoˬ naˉ le. Shiˉ peuˬ teˇ nyi chi beuꞈ leuˬ k'o, k'oˆ ve suhˍ nyi a cawˇ ve le. Chi hk'e le ve teˇ nyi k'o shawˉ k'o, caˬ shiˍ caˬ hui caˬ ti a ve meh a laˇ law k'o, caˬ awˉ lawˉ teˇ k'aꞈ g'uiˬ laˇ leh, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw yuˬ laˇ leh, paw hkuˇ a piˇ leh G'uiˬsha haꞈ g'a tuˉ taˇ ve le. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh a, G'uiˬsha tuˉ taˇ ve oˇ ve chi awˬ hk'aw hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, chi teˇ pawˆ lehˬ awˬ shiˍ awˬ nu muiˬ a vaˇ ve awˬ g'uiˬ jawˬ keu ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ mehˍ, muiˬ a vaˇ ve meh law mehˍ, awˬ shiˍ awˬ nu shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ gaˬ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh a, hto chehˇ ve awˬ lawn taˇ heꞈ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o, ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw shiˉ nyi k'oˆ ve chi hkawꞈ nyi a cawˇ ve le. Yaˇ pa taw leh hkawꞈ nyi awˬ moˍ cawˬ ve k'o, chi ve k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu hk'aw shiˉ nyi k'oˆ ve chi hkawꞈ nyi a cawˇ ve pa taw, ngaˬ hui shiˉ peuˬ teˇ nyi a te ve, ngaˬ hui suhˍ nyi teˇ nyi a te chehˇ ve chi awˬ maˇ cawˇ ve k'oˆ leh, yawˇ ve cawˇ ve k'oˆ leh hkawꞈ nyi awˬ moˍ te chehˇ ve cawˬ ve k'oˆ cawˬ ve le. Ngaˇ nyi oˇ hui Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ leh le, shiˉ nyi hkawꞈ nyi oˇ shiˉ nyi chi daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, Paˍsaˍhkaˍ shiˉ ce ka ve shiˉ peuˬ teˇ nyi k'o shawˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, caˬ k'aꞈ awˬ suhˉ teˇ k'aꞈ meh a ve gu laˇ leh maˇ gu cawˬ sheˍ htaˇ, bon yehˬ luˬ la leh G'uiˬsha taˇ ve k'oˆ ve chi awˬ k'oˆ gaˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve chaw awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ mehˍ tehꞈ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ tawˆ la ve G'uiˬsha piˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha te tcuh ve peuˬ aˉ leh, caˬ k'aꞈ chi ve teˇ k'aꞈ G'uiˬsha taˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la kuiˬ hk'awꞈ nawˉ, suhˍ shiˉ maˇ heˆ k'o ngaˇ chi nyi gaˬ la htaˇ, awˬ shiˍ awˬ nu g'uiˬ jawˬ ve pawehˇ k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ haꞈ te tcuh laˇ ve ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ 13 ka naˉ 15 cawˬ k'o suhˍ ca g'aw k'ai ve le. Oˇ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ a ve, hk'e law k'o hk'e leh a, suhˍ shiˉ peuˬ leh a ngaˇ chi nyi teˇ nyi gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi la ve k'o k'awꞈ hk'e mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi k'oˆ ve, Peˍteˍkoˆteˍ k'oˆ ve chaw 50 k'oˆ ve le. 50 nyi teˇ nyi gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, awˬ shiˍ awˬ nu g'uiˬ jawˬ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw, G'uiˬsha ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tan caˉ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo kanˉ k'awꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu gu laˇ ve awˬ hoꞈ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, oˇ hk'aw lo hpehꞈ la ve, oˇ hk'aw lo biˇ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu awˬ pon ceh tiˉ G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh ve maˇ heˆ. Suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ shiˍ awˬ nu Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ nyi kaꞈ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˇ shiˍ shehˍ hpehꞈ la tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ heˆ dawˇ law kuiˬ awˬ ceuˬ chi ve faˉ taˍ ve tcuhˉ kuiˬ chi ve cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ law k'o hk'e leh a, 50 nyi gaˬ la ve teˇ nyi htaˇ, awˬ shiˍ awˬ nu g'uiˬ jawˬ ve pawehˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve, caˬ suhˉ caˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve chi ve hk'e le ve te k'oˆ chehˇ ve chi ve teˇ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˇ k'awꞈ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ ha hpu yaꞈ la ve chi ve pawehˇ te ve teˇ nyi kuiˉ daꞈ chaw G'uiˬsha k'awꞈ hk'e te tcuh le tehꞈ k'oˆ k'o, hkaoˍ monˇ kaꞈ nyiˇ tiˍ te leh a, tiˇ kaꞈ hk'a hk'e le G'uiˬsha kuiˉ taˇ tcuh ve le. Awˬ tehˬ awˬ na liꞈ hk'aw hk'aˇ suh ve ca nyi law k'o, tiˇ kuiˬ law k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yuˬ laˬ maˇ hpehꞈ ve, maˇ daꞈ kehˬ ve shawˍ ve k'o, chi pa taw leh Paˍsaˍhkaˍ te laˇ k'o hk'e leh tiˇ kaꞈ maˇ g'a te leh suhˍ nyi shaˍ suhˍ haˉ ve chi hk'e leh tiˇ kaꞈ maˇ g'a kaˇ maˇ g'a k'awꞈ maˇ g'a hk'awˇ yehˬ hk'aw maˇ g'a cawˬ piˇ cawˬ law k'o kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw hk'aw g'a k'awˇ leh Yuˇdaꞈ chaw kaꞈ maˇ shawˍ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e te ceh awˬ liˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ve pawehˇ chi ve awˬ hk'aw G'uiˬsha k'awꞈ hk'e k'oˆ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ chaw hk'aw le hkaoˍ monˇ nyiˇ tiˍ te leh tiˇ hk'a dehꞈ kuiˬ leh G'uiˬsha kuiˉ taˇ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi awˬ liˇ chi hk'e piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ve chi k'awꞈ hk'e hpehꞈ la ve k'awꞈ hk'e k'oˆ gaˇ ve tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ tiˍ ve tiˇ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ ha hpu miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hkaoˍ monˇ caꞈ hk'a meuˇ awˬ hk'aw tiˇ kuiˬ leh te laˇ k'o, caꞈ hk'a meuˇ ve uiˍ la chiˇ la ve le, uiˍ la paˇ la ve k'oˆ ve k'oˆ gaˇ ve. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ kaˍ lo kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yaꞈ la leh, ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh yehˬ tiˉ hpaw leh kanˉ te law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ peˬ paˇ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve chaw awˬ ha hpu ve kanˉ leh awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, G'uiˬsha te laˇ ve maˇ heˆ law k'o ngaˬ hui te maˇ g'a. G'uiˬsha peˬ pa laˇ ve maˇ heˆ law k'o ngaˬ hui chaw yaˇ peˬ pa maˇ g'a. Hk'e k'o nawˬ ngaˬ htaꞈ peˬ pa tuˬ ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aw leh awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ htaˇ peˬ pa g'a ve. Maˇ heˆ law k'o hk'e leh chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ peˬ pa maˇ g'a. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ maˇ hui gaˇ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ cawˇ leh, yawˇ ve taˇ heꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh, yawˇ ve awˬ liˇ hk'aˇ pa k'oˆ leh k'oˆ a nyehˬ nawˬ k'awꞈ e hpehꞈ g'a. Maˇ pa k'o hk'e leh ngaˬ g'a k'oˆ, maˇ pa k'o yaˇ maˇ shawˍ k'oˆ g'a, k'oˆ a nyehˬ pa g'a law k'o maˇ ca pa g'a. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ caˇ htaˇ kaꞈ k'awꞈ e maˇ ca pa g'a. Nawˬ awˬ hpawˇ hpehꞈ ve, nawˬ awˬ miˇ ma hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve aꞈ, law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw uiˍ la uiˍ la ve leh ngaˬ hui hk'a gaˬ awˬ shiˍ nawˬ nawˬ la tcuh maˇ g'a, ngaˬ hui hk'a gaˬ teꞈ pa maˇ g'a. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu teꞈ pa laˇ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui na g'a tuˬ ve a ciˉ tuˬ ve chi ve le ha lehˬ ve teˇ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ti mi te g'a leh, heh te g'a leh, caˬ yawˇ shiˍ g'aˇ leh, chaw maˬ zuhꞈ tu la k'o caˬ haˉ yuˬ la, caˬ yuˬ la law k'o yuˬ la law le awˬ suhˍ awˬ nu kaꞈ haˉ tawˆ la, awˬ nu tawˆ la k'o a tehꞈ haˉ maˍ piˇ a, maˍ piˇ a law k'o teˇ hk'e teˇ law k'awꞈ kaꞈ kaꞈ leh uiˍ jaˇ ve maˇ teˇ nyi teˇ k'ai lawˬ caˬ shiˍ keu leh chi hk'e te k'oˆ g'a ve chaw cawˬ a. Cawˬ law k'o miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a hk'a hk'awꞈ paˍ a hk'a te k'awꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ kuˬ leh te tcuh te maˍ tcuh k'oˆ la le chi hk'e te g'a ve chaw chi ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a ve le. Nawˬ teˇ hkui nawˬ sheˍ keu a law k'o G'uiˬsha piˇ a ve, G'uiˬsha k'ai a ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ haˉ awˬ hk'aw, yaꞈ shi ngaˬ hui hkawˇ yeˬ k'a ve hkawˇ hk'a hkawꞈ hk'aw kaꞈ na sha jaˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve mvuhˇ yeˬ g'uiˬ chi g'uiˬ, awˬ shaˉ chi ve teˇ hpaˍ cuˇ leh yawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ G'uiˬsha k'ai ve hk'aˇ suh yeˬ la uiˍ la awˬ nu tawˆ la leh maˍ la leh meh la ve chaw leh G'uiˬsha te laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ k'ai chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a pa maˇ g'a te maˇ g'a. Ngaˬ hui mvuhˇ cuˇ k'awꞈ gaˬ la k'o, k'oˆ la k'o, k'awꞈ jaˇ ve chaw, a ma hk'a k'oˆ k'awꞈ ve ceh teˇ kaꞈ meh g'a hpehꞈ kaꞈ k'awꞈ puiˉ jaˇ le. K'o hpehꞈ kaꞈ k'awꞈ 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 taˆ k'o, hk'aˬ teˇ g'aˇ cawˬ le nawˇ hkiˇ hk'a nawˇ hkiˇ hk'a awˬ hk'aw, aˉ hpehꞈ tiꞈ leh yaꞈ nyi teˇ g'aˇ shawˉ maˬ k'ai awˬ yeˬ yeˬ la leh aˉ hpehꞈ tiꞈ cawˬ k'awꞈ leh awˬ laˇ hpehꞈ shiˍ aˉ hpehꞈ shiˍ k'awꞈ leh aˉ hpehꞈ tiꞈ cawˬ k'awꞈ hpehꞈ teˇ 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 leh nawˬ k'ai g'a leh teˇ g'aˇ cawˬ le nawˇ hkiˇ hk'a maˇ cawˬ a teˇ maˇ g'a ve. Nawˬ piˇ a piˇ la k'o awˬ yanˇ gaˬ yawˇ hk'aw nawˬ la ve G'uiˬsha nawˬ la tcuh laˇ htaˇ ve cawˇ maˇ cawˇ law k'o kaꞈ, teˇ te te ve kaꞈ teˇ shehˍ ceh kaꞈ nawˬ la ve cawˇ maˇ cawˇ law k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ maˇ nawˬ la sheˍ k'o, awˬ k'awꞈ k'awꞈ e la ve le. A lo lo chi miˬguiˬ hkuiˉ puiˍ ve ce ve k'oˆ gaˇ ve a, nawˬ la tuˬ ve uiˍ la tuˬ ve chi teˇ maˇ cawˬ yaˇ te maˇ g'a. G'uiˬsha te mehˆ lo chi a dawˇ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pehˬ ve pa ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aw uiˍ la tcuh gaˇ la k'o, awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw a hpu k'oˆ laˇ k'o, awˬ mvuhˇ chi chi k'ai ve maˇ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh ceuˬ dawˇ hpu dawˇ leh g'a te g'a laˇ k'o, hpu maˇ hpehꞈ-o teˇ pehˇ-o k'oˆ kaꞈ maˇ na, kaꞈ mawˬ jaw ve le. K'oˆ ve te g'a dawˇ la ve awˬ hk'aw kaꞈ mawˬ jaw k'ai k'ai le. Awˬ htoꞈ bon g'awˬ lawˬ leh nawˬ venˇbaˆ cawˬ ve venˇbaˆ hpehꞈ pa laˇ, yawˇ venˇbaˆ cawˬ leh venˇbaˆ k'awꞈ hpehꞈ ve, maˇ peuˬ sheˍ haˉ hpehꞈ loˬ ve, maˇ peuˬ sheˍ haˉ hpehꞈ loˬ, maˇ peuˬ sheˍ kaˇ ve chaw sheˍ k'o awˬ bon awˬ hk'aw leh k'oˆ k'oˆ tuˬ kaꞈ ca maˇ g'a leh k'o maˇ kaˇ piˇ a sheˍ, maˇ kaˇ piˇ a sheˍ, awˬ hk'e maw k'ai ve, maˇ cawˬ k'o hpehꞈ k'o a maˇ heˆ le. Ngaˬ k'oˆ lo a nyi mvuhˇ ve nawˬ cawˬ a sheˍ haˉ hpehꞈ haˉ hpehꞈ. Awˬ hk'aw a hpu g'a leh teꞈ g'a dawˇ la ve k'oˆ laˇ, chi teˇ hpehꞈ pa taw k'oˆ ve maˇ heˆ. G'a te a k'o saˍ laꞈ vaˇ shaˍ shuˍ ve teˇ kaꞈ, saˍ laꞈ vaˇ shaˍ shuˍ teˇ hpu caꞈ piˇ awˬ hpehꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ a geh g'a te laˇ ve chi teˇ hpu chaw leuˉ puˍ jaˇ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e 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 k'o chi hk'e hk'aˬ ma g'a chi hk'e le g'a k'oˆ ve a pa taw leh, awˬ leuˉ puˍ jaˇ ve pa taw leh, awˬ ha hpu k'oˆ laˇ k'o ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ ve chi k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui peꞈ pa laˇ g'a ve, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ga laˇ leh piˇ laˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai g'a tcuh laˇ ve chi hk'e leh, awˬ ha hpu ce cawˬ ve. Awˬ ha hpu ce tiˉ ngaˬ hui te laˇ g'a ve, chi a pa taw leh kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Leh ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ te leh awˬ leuˉ puˍ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve le. K'ai hk'aw a piˇ-oˬ k'o pehˇ-oˬ k'oˆ ve, k'ai hk'aw a piˇ k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ caˇ tuˬ k'o teˇ hkui k'awꞈ tawˆ la ve k'o hk'e le maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu g'aˇ hteꞈ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh ngaˬ hui te k'ai la k'awꞈ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, hkaoˍmonˇ nyiˇ tiꞈ teˇ tiꞈ awˬ hk'aw tiˉ keu a ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chi venˇbaˆ cawˬ ve k'o, chaw maˇ mehˉ k'ai maˇ tuˬ k'ai sheˍ mehˍ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ ha hpu cawˬ awˬ ha hpu a, hkaoˍmonˇ teˇ tiꞈ awˬ ha hpu a tehꞈ ve ceh mehˉ nyiˇ tiꞈ teˇ tiꞈ chi awˬ venˇbaˆ htaꞈ tehꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ kaꞈ awˬ venˇbaˆ cawˬ ve chaw maˇ mehˉ k'ai maˇ tuˬ k'ai sheˍ mehˍ k'oˆ ve, chi a pa taw leh yehˬ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui na g'a cawˇ ve caˬ suhˉ caˇ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ caˬ suhˉ caˇ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ lo a cawˇ ve chaw, G'uiˬsha te tcuh ve k'o hkaoˍmonˇ nyiˇ tiꞈ teˇ tiꞈ awˬ hk'aw leh venˇbaˆ k'oˆ ve law, Hkriꞈ yaˇ awˬ kaꞈ awˬ venˇbaˆ k'oˆ ve cawˬ ve law tehꞈ dawˇ nawˇ lo leh, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ a shaꞈ teꞈ te tuˬ, venˇbaˆ ve va awˬ hk'aw maˇ loꞈ e tuˬ, venˇbaˆ ve yehˬ hk'aw awˬ hk'aw maˇ loꞈ e tuˬ, caˬ suhˉ caˇ htaˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hkaoˍmonˇ teˇ tiꞈ chaw venˇbaˆ k'oˆ ve law, Hkriꞈ yaˇ awˬ kaꞈ kaꞈ venˇbaˆ k'oˆ ve maˇ mehˉ k'ai ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh, ngaˬ hui chi ma ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jehˬ leh tsuhˇ hpu suhˉ jehˬ laˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ gaˬ ceh, ngaˬ hui ve awˬ to piˇ ve lawꞈ ve awˬ to maˇ hpehꞈ g'a sheˍ. Lehˬ piˇ ve lawꞈ ve awˬ to maˇ hpehꞈ g'a sheˍ. Venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ lawˉ chehˇ a sheˍ. Chi a pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ kaꞈ lo venˇbaˆ cawˬ chehˇ sheˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui a piˇ leh te tcuh laˇ ve, uˉ taˍ chi piˇ leh te tcuh laˇ ve hkaoˍmonˇ nyiˇ tiꞈ teˇ tiꞈ chi chi hk'e le ve tsuhˇ hpu k'awꞈ ve te chi a pa taw, ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ ngaˬ hui k'o chi mvuh pawehˇ te peuˬ a hk'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ leh shaˍ tiꞈ te cawˇ ve chaw hk'e leh, venˇbaˆ k'oˆ ve chi maˇ mehˉ k'ai sheˍ law. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi cawˬ sheˍ law. Awˬ to hpaˇ meh ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve mawˬ k'o, a chi hpu suh te leh ngaˬ maˇ heˆ, a chi hk'e te laˇ ve hk'aˇ chaˇ sheˍ hk'aˇ sheˍ ve taˍ taˇ k'oˆ, venˇbaˆ cawˬ sheˍ ve pa taw, venˇbaˆ g'a ve law maˇ yawˇ a chi pa taw yawˇ chi hk'e k'oˆ ve law yaꞈ piˇ, venˇbaˆ hpehꞈ piˇ a. Ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ g'a tuˬ naˉ, ngaˬ hui maˇ kaꞈ shu a k'oˆ leh nyi ma zuhˆ leh, hk'a ceh, chi huiˉ tuˬ ve dawˇ huiˉ tuˬ ve htaˇ huiˉ tuˬ ve te chehˇ ve a. nawˬ kaꞈ chaw awˉ k'awꞈ leh laꞈ nawˬ kaꞈ awˉ ngaˇ nawˬ kaꞈ chaw awˉ k'awꞈ leh laꞈ suh tiˉ te leh, yuˬ nehˉ yuˬ mvuhˇ a te chehˇ ve chaw k'oˆ ve paˇ k'o maˇ mehˉ k'ai sheˍ ve lo k'oˆ ve law Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hk'e k'oˆ ve ngaˬ kaꞈ yaꞈ nyi venˇbaˆ awˬ hk'aw k'awꞈ k'ai te chehˇ law, venˇbaˆ k'awꞈ te te chehˇ law hk'e te tuˬ maˇ heˆ aw tehꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ la leh, caˬ suhˉ caˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ hk'aw G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ viˉ cawˬ cawˬ te k'oˆ gaˇ ve awˬ tehˬ taw leh, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh, venˇbaˆ ngaˬ hui maˇ g'a tcuh, venˇbaˆ ve yaꞈ k'aw ngaˬ hui maˇ k'ai leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ G'uiˬsha hiˉ uiˍ ve yoˬ. Caˬ suhˉ caˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ mehˆ kaꞈ, awˬ shawˍ lo g'uiˬ cawˬ ve pawehˇ G'uiˬsha piˇ ve chi awˬ hk'aw Yuˇdaꞈ chaw hk'aˬ hk'e te sheˍ ve tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ hui pawehˇ chi ve te ve awˬ yanˇ htaˇ, Ruˇhtaˆ ve liꞈ kaꞈ yuˬ laˇ leh yawˇ hui g'aw ve ceˇ. Yaꞈ nyi hk'e le ngaˬ hui hk'e le g'aw lawˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, Ruˇhtaˆ ve liꞈ kaꞈ yuˬ laˇ leh g'aw ve, a maˇ te Ruˇhtaˆ ve liꞈ yuˬ laˇ leh g'aw ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Ruˇhtaˆ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha-a, Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha yonˍ leh G'uiˬsha g'aˇ va jaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha-a, Ruˇhtaˆ k'awˇ maˇ chaw hpehꞈ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ, Daˍviˆ ve awˬ pi, G'uiˬsha ve yaˇ pu Yeˍsuˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw hpehꞈ la la ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw, venˇbaˆ hpehˇ ve G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ a loˍ ve chaw yawˇ yehˬ ve hk'aw leh haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve chi, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw te tawˆ la ve awˬ ceuˬ awˬ liˇ awˬ liˇ hpehꞈ ve, chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ pa taw yaꞈ daꞈ ve pawehˇ maˇ heˆ. Caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ pa taw beuꞈ daꞈ ve pawehˇ maˇ heˆ. Caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ pa taw venˇbaˆ taˍ daꞈ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, nawˬ kaꞈ maˇ cawˇ kaꞈ, ngaˬ maˇ haꞈ ngaˬ nawˬ maˇ cawˇ kaꞈ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, yaꞈ nyi Ruˇhtaˆ, G'uiˬsha-a chaw hpehꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw, Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ la g'a ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui awˬ chawˇ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ e leh, venˇbaˆ ve yehˬ, venˇbaˆ ve yaꞈ k'aw k'ai te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw g'awˬ k'awꞈ la tuˬ chi a ciˉ uiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, chi a pa taw ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ te laˇ ve teˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ a ciˉ uiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ hk'aw G'uiˬsha piˇ a ve awˬ liˇ cawˬ leh, tcuhˉ kuiˬ dawˇ law kuiˬ chi hk'e cawˬ leh, Yuˇdaꞈ chaw te te chehˇ ve teˇ tcuh a ve k'oˆ ve chi hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ k'oˆ te chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ k'oˆ te caˇ te dawˬ dawˬ te awˬ hpehꞈ jaˇ daꞈ leh maˇ peuˬ k'o, htiˇ hpfuhˇ leh awˬ leuˉ k'o, piˇ a tehꞈ ve taˇ ve teˇ g'aˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ tuˬ g'a mawˬ peuˬ ve le. Peuˬ ve ceh mehˆ k'awꞈ k'awꞈ k'oˆ daꞈ ve k'oˆ teˇ g'aˇ ve hk'e naˉ naˉ kaꞈ hiˉ yuˬ ve chi teˇ g'aˇ ve maˇ g'a kaꞈ maˇ sha ve k'awꞈ k'oˆ daꞈ ve, caˬ suhˉ caˇ pawehˇ te ve chi awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, meuꞈ daꞈ tuˬ venˇbaˆ taˍ daꞈ tuˬ ve pawehˇ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve, chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh ve pawehˇ k'oˆ te chehˇ ve chi awˬ hk'aw dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve, a htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon haꞈ g'a chiˇ mvuh cawˇ ve le. Teˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ ve naˆ ehˉ 12 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, a htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve le. Awˬ lawn k'o, bon chiˇ mvuh ve k'oˆ laˇ ve pa taw leh bon piˇ shehˍ hpaˇ cawˬ ve le. Bon chiˇ mvuh ve k'oˆ laˇ ve pa taw, bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ cawˬ ve. Bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ chi g'a shu le, G'uiˬsha ve chaw yaˇ maˇ heˆ. Chi a pa taw leh ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ k'oˆ laˇ pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ leh G'uiˬsha geh chiˇ mvuh cawˇ ve yaꞈ hk'aˇ, laiˉ kaꞈ laiˉ tiˉ caˬ suhˉ caˇ leh bon chiˇ mvuh pawehˇ te k'oˆ laˇ hk'e ve, chaw yaˇ ceh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve, chaw yaˇ ceh mehˆ hpfuhˇ yuˬ sheˍ ve le, chaw yaˇ ceh naˍ hk'awˇ yuˬ sheˍ ve, hk'e hk'e lo te sheˍ ve. A lo, ngaˬ maˇ heˆ k'o a hpehꞈ k'o caˬ suhˉ caˇ ve k'o hk'e hk'e lo bon chiˇ mvuh pawehˇ k'o, ngaˬ maˇ cawˬ laˇ k'o nawˬ hk'e ca te g'a tuˬ ve k'o, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha awˬ bon g'a ve hk'aw te ve ceh kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o ngaˬ hui G'uiˬsha bon haꞈ chiˇ mvuh, bon chiˇ mvuh pawehˇ k'o bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ ceh G'uiˬsha ceh ve. Chi a pa taw caˬ suhˉ caˇ kuiˬ pawehˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh cawˇ ve bon g'a cawˇ ve, taˇ taˆ la taˇ tuˬ teˇ g'aˇ ceh, ngaˬ chi ve nawˬ chi ve taˇ te G'uiˬsha ceh tiˉ chi ve, G'uiˬsha ceh tiˉ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ bon piˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui chaw yaˇ te g'a ve awˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ bon yuˬ leh g'a daꞈ piˇ daꞈ ve ceh ngaˬ hui te g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ hk'e maˇ heˆ le, g'a maˇ ve a pa taw leh k'o tuˉ hkui ve chi k'oˆ chi ve le. A ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, chi ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'a piˇ laˇ, ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ ve chaw ngaˬ hui g'a piˇ laˇ shehˍ hpaˇ bon shehˍ hpaˇ cawˬ ve pa taw, bon shehˍ hpaˇ oˇ ve chaw G'uiˬsha, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ piˇ laˇ chehˇ ve a pa taw leh ngaˬ hui yawˇ ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve. Yaꞈ nyi, caˇ laˇ ve maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo tiˉ maˇ awˬ ve ti mi te paˍ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ g'a caˇ ve, shu ceˬ te caˇ chehˇ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te leh awˬ g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve, ti mi te caˇ ve hk'aˬ teˇ g'aˇ maˇ heˆ. Chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha yaꞈ nyi awˬ bon chi piˇ laˇ ve law tehꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha geh g'a ve law tehꞈ dawˇ leh, chi ve teˇ hk'awꞈ ma G'uiˬsha ve awˬ bon chi hk'e te naˍ laˇ ve htaꞈ g'a ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo pawehˇ chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ-oˬ ve a pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ cawˇ le ve. Yaꞈ sheh k'oˆ hk'e peuˬ ve hk'e le leuˉ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nyi cawˇ ve chaw, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ g'a k'o teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. G'a ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon g'a awˬ k'oˆ ve law k'o hk'a leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve ceuˬ tawˆ la tuˬ le. Yaꞈ nyi hk'e le ceh teˇ nyi, nyiˇ nyi, 22 pa 23 hk'awꞈ, chi hk'e le ceh te aˉ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh peuˬ ve shawˉ k'awꞈ k'ai te gaˇ kaꞈ te k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon chi ma ma ngaˬ hui htaꞈ chi ma ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ te tuˬ le k'oˆ laˇ G'uiˬsha. G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ te tuˬ le. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ve maˬ chiˇ mvuh ve mehˍ nawˬ piˇ laˇ leh k'oˆ leh shawˉ kaꞈ k'awꞈ hk'e leh nawˬ dawˇ a hk'e k'awꞈ te tuˬ laˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw mawˇ hpehꞈ ve mehˆ kaꞈ, nawˬ huiˉ ma yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve mehˆ kaꞈ, nawˬ huiˉ ma a shaꞈ paˇ laˬ ve, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ mehˆ kaꞈ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ laˬ leh, a lo awˬ hk'aw nawˬ k'oˆ kaꞈ teˇ hinˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Chaw mawˇ maˇ heˆ k'oˆ leh, ngaˬ piˇ laˇ k'awꞈ maˇ cawˬ, nawˬ maˇ piˇ laˇ k'awꞈ kaꞈ hk'e te ca maˇ ve dawˇ haˍ maˇ maˇ dawˇ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh, mawˇ yehˬ teˇ hk'awꞈ tawˆ ya leh, chaw chi ve k'oˆ hk'e naˉ maˇ shiˍ maˇ ve teˇ hinˉ piˇ laˇ tuˬ kaꞈ hk'e te maˇ chiˇ mvuh ve maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, zuhˆ ehˍ te lo hk'e te k'oˆ k'ai laˇ k'o hpehꞈ k'ai maˇ leh, maˇ sha laˇ. Hk'e te k'ai lo ve yaˇ maˇ piˇ leh k'oˆ puiˉ jaˇ, ngaˬ hui awˬ lawn k'oˆ k'ai lo zuhˆ ehˍ chehˇ k'ai ngaˬ hui awˬ lawn lehˬ piˇ ve k'oˆ leh, maˇ sha leh ha lehˬ leh, maˇ ha lehˬ maˬ le. Nawˬ htaꞈ teˇ hinˉ piˇ laˇ ve law k'oˆ leh, nawˬ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ, a taꞈ k'oˆ e kaꞈ law, chaw chi ve teˇ g'aˇ maˇ shiˍ puiˉ jaˇ. Oˇ hk'aˬ teˇ kaˬ hpehꞈ kaꞈ, chaw chi ve teˇ g'aˇ ve awˬ lawn naꞈ mvuhˇ naꞈ k'awꞈ dawˇ nawˬ maˇ k'oˆ haˉ cawˬ. Dawˇ nawˬ teˇ hinˉ piˇ laˇ k'o le, teˇ hinˉ jaˇ law teˇ hkuˇ piˇ laˇ kaꞈ, teˇ hkuˇ piˇ laˇ k'o kaꞈ k'oˆ laˇ. Teˇ pawˆ k'oˆ leh, nawˬ yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ ve k'o, yawˇ ve luˬ tuˬ shiˆ tuˬ nawˬ maˇ k'oˆ haˉ ma. Yawˇ nyi ma maˇ sha tuˬ ve nawˬ maˇ te haˉ. Yawˇ maˇ dawˇ cawˇ tuˬ ve nawˬ te maˇ haˉ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ leh hk'aˬ hk'e ve teˇ k'o, mawꞈ k'aw awˬ yanˇ gaˬ law k'o, k'oˆ leh te ve chaw hk'e leh bon chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ k'oˆ peuˬ a k'o, ngaˬ hui maˇ dawˇ a tuˬ le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'ai yaꞈ piˇ. Bon pawˆ hpu a bon teˇ g'aˇ teˇ k'ai ve le, bon cuˇ ve chi suh suh suh. Mvuhˇ naw ma tuˬ teˇ mvuhˇ naw ma hpu yaꞈ mvuhˇ naw ma awˬ meh mawˇ kuˬ k'ai ve le, k'oˆ a hk'aw hk'e k'ai meh k'oˆ a bon cuˇ yaw lo lo. Oˇ k'awꞈ nyi yaꞈ k'ai, oˇ k'awꞈ nyi yaꞈ k'ai, k'awꞈ hpehˇ k'ai ve le k'o, a lo ngaˬ ve k'awꞈ hk'e leh a, to ve taˇ liꞈ k'oˆ kehˬ k'o yawˇ ve k'o liꞈ k'oˆ k'awꞈ lo a k'o te ngaˬ kaꞈ liꞈ k'oˆ hpehꞈ g'a jaˇ, mvuhˇ k'awꞈ jaˇ, mvuhˇ k'awꞈ hpehˇ k'ai ve le. A ve ve teˇ g'aˇ chi hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha hk'aˇ suh e laˇ ngaˬ hui chi hk'e te law k'o, yaꞈ nyi teˇ nyi geh G'uiˬsha chiˇ mvuh leh shawˉ k'o ngaˬ nyi hk'aˇ suh e hk'e le, ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ k'o ngaˬ maˇ te, ngaˬ dawˇ cawˇ k'o ngaˬ te k'oˆ k'ai law k'o, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te le. A lo, ngaˬ awˬ bon piˇ leh awˬ bon jaˇ k'oˆ laˇ leh awˬ lawn k'o mvuhˇ nyi yawˇ dawˇ a hk'e te k'ai law k'o leh G'uiˬsha chi chi hk'e k'oˆ tuˬ maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha chi chi hk'e k'ai tuˬ maˇ heˆ laˇ. Nawˬ mehˆ maˇ chi hk'e nyi law k'o, a ve ve teˇ chi a pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve k'oˆ ve teˇ maˇ g'a awˬ lawn k'o, nawˬ shaˉ g'a ve le, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, caˇ tuˬ g'a ve, k'ai ve laˬ ve, chehˇ sha tuˬ sha piˇ laˇ ve, chi hk'e le ve awˬ hk'aw nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ taˇ heˆ ve k'oˆ ve, nawˬ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve taˇ heˆ te piˇ chehˇ ve. Meuˇ a leh shu ve awˬ lawn k'oˆ daꞈ a dawˇ law k'o, dawˇ nawˇ te k'oˆ k'o le, a ve G'uiˬsha bon chiˇ mvuh laˇ chi. Shu a k'oˆ hehˉ dawˇ law k'o hk'e le, dawˇ nyi a chi ve G'uiˬsha cawˇ laˇ k'o, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ k'o le, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh e laˇ k'o, yaꞈ nyi teˇ nyi ceh caꞈ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh k'oˆ ceh G'uiˬsha bon jaˇ k'oˆ leh awˬ lawn k'o hk'e le teˇ maˇ dawˇ hk'e le maˇ g'a te tuˬ ve a shaꞈ teꞈ k'o, a shaꞈ teꞈ te tuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve chi hk'aw lo, Teˇ-saˍ-lawˇ-niˆ liꞈ hk'aw k'ai k'oˆ le, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw, teˇ ceuˬ le le awˬ pon ve laˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw. Chi pa taw leh ทุกสถานการณ์ teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw, ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve a yiˇ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha hk'aˇ suh lawˬ, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, nawˬ tawˇ hkawˇ chi hk'e te yaw laˇ ve pa taw leh, nawˬ tawˇ hkawˇ chi hk'aˇ suh htaꞈ te tuˬ yoˬ k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Oˇ, bon hkawˇ g'a sha jaˇ k'oˆ ve le. Hk'e chaw cawˬ hk'e hkawˇ g'a sha jaˇ leh le, saˍ laꞈ bon g'awˬ maˍ ve awˬ bon hkawˇ g'a sha jaˇ ve k'o, yehˬ miˉ hk'aw gaˬ ve a ve maˇ sha jaˇ leh hk'aˇ suh jaˇ leh k'awꞈ caˇ saˍ laꞈ. Oˇ, a caꞈ ve teˇ hk'e hk'e ve chi hpaˍ Awˬ bon k'awꞈ laˇ ve g'a sha jaˇ k'oˆ ve awˬ leh meuˇ chi hpaˍ k'awꞈ keu laˇ ve chaw hk'e le, k'ai tuˬ ca maˇ g'a. Ngaˬ hui leh k'awꞈ leh yaˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh bon hkawˇ htaꞈ gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ, na tuˬ ve k'o, bon yehˬ hk'aw k'o bon yehˬ shiˉ paˍ shiˉ maˇ g'a la yoˬ. Bon hkawˇ shiˉ paˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'e na paˍ chi maˇ yuˬ ve k'ai a bon yehˬ hk'aw te le. Bon yehˬ lo na laˇ ve a shehˍ hpaˇ k'ai te leh, hk'e k'o yaꞈ yaꞈ le. Chi hk'e ve a k'oˆ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ Chiˇ nyi bon maˍ chehˇ leh, awˬ viˉ ma chi kuˇ nyi taˆ la leh awˬ bon g'aw laˇ ve chi bon maˍ kuˬ jaˇ k'ai la te k'o, hk'a laˬ k'awꞈ hpehꞈ tehꞈ te saˍ laꞈ chi kaꞈ maˇ shawˉ k'oˆ leh, awˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, chaw hk'e k'oˆ ve, bon yehˬ teˇ chi k'oˆ ve, taˆ laˇ ve hk'e k'ai la ve k'oˆ leh, awˬ saˍ laꞈ chi geh lo awˬ viˉ ma kaꞈ maˇ k'oˆ ve, awˬ viˉ ma awˬ hk'aw ve, ngaˬ awˬ hk'aw aˉ hk'aw chehˇ ve teˇ g'aˇ maˇ g'a chaw kaˬ lo bon maˍ chehˇ ve teˇ g'aˇ g'a jaˇ ve, chaw kaˬ lo bon maˍ chehˇ ve k'o, mvuhˇ nehˬ jaˇ, nehˬ jaˇ tawˇ yaw laˇ ve aˉ hk'aw k'oˆ chi te maˇ heˆ. K'oˆ leh, Oˇ k'o lawˬ caˍ ve hk'e mehˆ yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ cuˇ te laˇ ve leh k'o, chi k'awꞈ g'a hk'aˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve hk'e le ve chi hk'e maˍ ve hk'a ve k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve tawˇ hkawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ kaˬ le le ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ suh leh te sheˍ, nyi hk'aˇ maˇ suh kaꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ ngaˬ hui g'a chiˇ mvuh ve, nawˬ ngaˬ hui nyi nyi le liꞈ hpu hk'aw Yawˇbaˆ G'uiˬsha haꞈ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇbaˆ awˬ to hpehꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ pon htoˇ nawˬ awˬ paˇ shuˍ leh suhˉ jeˬ leh k'oˆ daꞈ hk'e awˬ hk'aw hk'e a, G'uiˬsha kaꞈ g'a yawˬ haw ve vaˬ le. Hk'e law, yawˇ teˇ hk'aˬ maˇ te chehˇ chehˇ ve le a, hk'aˬ htaˇ piˇ leh k'o hk'oˆ hk'e te awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ g'awˬ piˇ pehˍ yawˇ kaꞈ shaˉ chu g'awˬ tawˆ le. Shu kuˬ gaˇ kuˬ gaˇ ca maˇ g'a g'a te piˇ ve mawˬ teˇ ca dawˇ ve k'o yaꞈ ve a yaꞈ taˍ Yawˇbaˆ. Yawˇbaˆ G'uiˬsha k'oˆ leh, G'uiˬsha awˬ g'aˇ nawˇ ve laˇ maˇ chaw hk'e te kuiˬ laˇ ve k'oˆ leh hk'e k'oˆ laˇ. G'uiˬsha Yawˇbaˆ teˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ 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 dawˇ hk'oˆ maˇ yawˬ tuˬ, maˇ heˆ maˇ mawˬ ve maˇ te te le. Ngaˬ hk'aˬ hk'e maˇ g'a hkanˍ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve maˇ te yaꞈ ve le. Yawˇbaˆ lehˬ hk'e te k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ piˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha kaꞈ teˇ geh kuˬ te suhˉ jeˬ leh awˬ yawˬ lawˬ k'oˆ ve le. Yawˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ ve teˇ hkui teˇ yanˇ nawˬ ngaˬ haꞈ ve k'oˆ ve chi neˇ maˇ yonˍ ve pa taw leh neˇ mawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hk'aˬ piˇ leh ngaˬ awˬ lawn nyi tcuh chehˇ ve htaꞈ nawˬ hkanˍ g'aˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ nawˬ chi hk'e te hkanˍ g'aˇ ve pa taw leh k'oˆ leh awˬ yawˬ htaꞈ k'awꞈ naꞈ leh Yawˇbaˆ awˬ shaˍ ve awˬ g'uiˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, teˇ ti le le awˬ hk'aw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, teˇ ceuˬ le le caˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ ngaˬ hui maˇ caˇ te chehˇ ve chi G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve laˇ. G'uiˬsha bon g'a haˉ laˇ. Nawˬ ngaˬ hui maˇ k'oˆ a te chehˇ ve chi G'uiˬsha bon g'a haˉ laˇ. Ngaˬ hui maˇ k'ai te chehˇ ve chi G'uiˬsha bon g'a haˉ laˇ. Ngaˬ hui maˇ yonˍ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha bon g'a haˉ laˇ. Ngaˬ hui maˇ liꞈ hpu g'aw ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha bon g'a haˉ laˇ. Haꞈ ve le-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ, neˇ hk'awꞈ k'awꞈ nyi awˬ hawˉ awˬ tcuhˉ yaˇ chi hk'e le ve awˬ g'aꞈ mi la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha sheh yuˬ la htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi maˇ nuˇ hpehꞈ tuˬ, k'awꞈ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ, leuˉ leh leuˉ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cawˬ la tuˬ leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve g'a maˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, ngaˬ G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw awˬ hk'aw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ piˇ ve awˬ hk'aw shu kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kaꞈ mawˬ leh g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ puiˉ ve chaw, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ceh, awˬ liˇ cawˬ ve hk'e le ceh, bon chi bon pawehˇ htaꞈ suhˉ ca pawehˇ ceh te leh awˬ g'aˇ ve laˇ, paˍ haˉ ve laˇ, k'oˆ kaꞈ ceh te ve laˇ, caˇ leh awˬ ha kuiˬ a k'oˆ ve laˇ, taˇ kuiˬ ve chi, taˇ kuiˬ ve tcuh haꞈ ve mvuhˇ miˬ lo, neˇ hk'awꞈ nyi awˬ haˉ chi ve teˇ yanˇ k'o a nyi la htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ, a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Bon jaˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh hawˉ awˬ hk'aw lo caˉ leh, hkehˍ piˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve shehˆ poˬ cawˬ ve yoˬ. Leh caˇ laˇ e maˇ yaˇ miˇ nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'o nawˉ hk'e bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ shehˆ poˬ teˇ moˍ k'o a shaꞈ teꞈ yaˇ awˬ moˍ leh shehˆ poˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ moˍ k'o teˇ moˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ g'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. g'a tuˬ yuˬ lawˬ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi haˉ ve awˬ nyi caˇ suhˍ caˇ bon chi bawehˇ bon lawˬ nyi leh, ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh loˍ ve awˬ bon ve ceh ve, G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ chehˇ ve chehˇ sha cawˬ sha, ngaˬ hui g'a te kuiˬ k'ai ve laˇ ve hk'aw, hk'a shaˉ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hpaˍ ma ve awˬ bon ve g'aˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve htaꞈ shaˉ la ve awˬ hk'aw lo leh, yaꞈ nyi g'a caˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ bon kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ ve chaw tuˬ yeˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, miˬguiˬ vaˇ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ shaˉ lo naꞈ laˇ. Daꞈ ve awˬ shiˍ awˬ nu ngaˬ hui g'a tuˬ g'a cawˬ peuˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ yuˬ laˇ leh chi g'a tuˬ yuˬ lawˬ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi haˉ leh ve awˬ nyi caˇ suhˍ caˇ bon chi bawehˇ bon lawˬ nyi leh, ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le, G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ chehˇ ve chehˇ sha cawˬ sha, ngaˬ hui g'a te kuiˬ k'ai ve laˇ ve hk'aw, hk'a shaˉ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi haˉ leh ve awˬ nyi caˇ suhˍ caˇ bon chi bawehˇ bon lawˬ nyi leh, ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le, G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ chehˇ ve chehˇ sha cawˬ sha, ngaˬ hui g'a te kuiˬ k'ai ve laˇ ve hk'aw, hk'a shaˉ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'a shaˉ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Bon jaˇ ve teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ G'uiˬsha htaꞈ hk'a chiˇ mvuh laˇ ve le, ponˬ laˇ hkawˇ chehˇ awˬ ve mehˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo leh, taˇ tuˬ taˇ taˍ ve awˬ suhˍ awˬ nyi teˇ ceuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Leh hk'e te leh yaꞈ nyi shaw g'a taˍ ve k'o taˇ law k'o, teˇ moˍ teˇ hinˉ leh shehˆ chi baꞈ g'a ve yoˬ. Leh k'o chi ve hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ taˇ tuˬ ve hawˉ hkiˉ lo taˍ ve saˍ laꞈ yawˇ naˍ saˍ yoˬ. Yaꞈ nyi Caˇ laˇ nyi ma Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu maˇ k'oˆ, awˬ cehˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le G'uiˬsha ve bon aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ veuˬ leh, yaꞈ nyi te taˍ ve teˇ ceuˬ le kaꞈ, biˇ law jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve k'awꞈ caˉ leh awˬ pon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui taˇ tuˬ awˬ pon teˇ geh ngaˬ hui ve nyi ma ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ chi taˇ te a veuˬ teˇ geh bon lawˬ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hk'a shehˍ ceuˬ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ liꞈ hpaˆ teˇ chi hiˉ htaꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la ve teꞈ ngaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Caˇ laˇ nyi ma Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, G'uiˬsha-oˬ, caˬ suhˉ caˇ awˬ bon chiˇ mvuh pawehˇ g'a tehꞈ tehꞈ ve awˬ pon htaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. chi awˬ lehˬ chiˇ mvuh tuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yawˇ yaꞈ tuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ yawˇ g'uiˬ hk'a ti keu ceh tiˉ puiˉ ve yoˬ. Awˬ yeˬ yeˬ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui maˇ te puiˉ, ngaˬ hui maˇ te g'a. Awˬ cehˬ hpehꞈ laˇ tuˬ ve htawˇ ngaˬ hui maˇ te g'a. Awˬ shiˍ nawꞈ laˇ tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ te g'a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui bon chehˇ ve, ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ te laˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ bon jaˇ. G'uˇ cha g'uˇ yeˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hawˬ ve, gawˬ ve, chiˇ ve, lehˬ ve, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ moˍ caˇ maˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ shaw k'oˆ taˍ leh, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ-oˆ. Caˇ leh G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chehˇ a leh bon lawˬ hk'aw ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a te leh peuˬ ve yoˬ. K'a vuiˬ htawˇ k'a leh chiˇ mvuh ve, leh awˬ to naw leh chiˇ mvuh ve, co ha hpawˇ lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ, co ha hpawˇ lo kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a caˇ tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ paw sha ve hk'e co ha hpawˇ kaꞈ paw sha la leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve hk'e co ha hpawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ g'a caˇ tuˬ ve awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na peuˬ-oˬ. Chi hk'awꞈ, Caˇ laˇ iˍ maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˬ ve neˇ g'uˇ suhˍ lo shaw hpoˆ taˍ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ve taˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chi hk'awꞈ chi hk'e ceh g'a taˇ ve k'o, teˇ hk'awꞈ k'o, shaꞈ kehˉ leuˉ leh paˇ chaweh paˇ chaweh, G'uiˬsha ve mawˇ, G'uiˬsha k'awꞈ taˉ hk'awꞈ puiˉ ve, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ taˍ leh, maˇ g'a leuˆ k'ai leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh cawˇ ve, taˇ kuiˬ taˇ piˇ cawˇ ve, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, g'a caˇ chehˇ ve, g'a dawˬ chehˇ ve, yawˇ ve nyi ma taˍ leh yehˬ k'a teˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi choˬ kaꞈ taˇ taˍ ve awˬ ceuˬ leh ha lehˬ ha k'a ve yehˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ nyi ma leˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve neˇ g'uˇ suhˍ lo chiˇ aꞈ leh taˇ tuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Caˇ leh, yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, yaꞈ nyi taˇ tuˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu geh teˇ geh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ taˍ leh, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw awˬ moˍ